lukurokno tabuk chwng dhormono twiwino sob kisu tini o jagao tini chini Mahaguru borokno kwthaui tongthung hwnwi tini dhormo twi tongnairokno ba jere sadhu sonisi khai tongnairokno bo tini nimontona rwui oro jagao bini nukhulao jere kobokmani obo belai kaham. Abo bagwi ang manjak phaikha. Bini kobokma bai. Obono ta chwng tini sichana nangnai. Chwng omo hai kheno jotono kwrwngsa khe tongwi tei kaisa kwmai tongnaino bo bono bo hai khe ma tubunai logi o. O tei masa bono ringjakya borokno bono bo ringwi ma tubunai. Hai khe se chwng jotono ek kotha khe ba kwrwngsa khe jotono malaiwi kwrwngsa khe tongwi o samungrokno tang thanglaimani khe se chwng o borok baksa siyang tongnairokno, jaga lama kwrwi tongnairokno, chini dhormo o kwlwgwi tongnairokno ba o onyo jaga kwlwgwi tongnairokno, dhormono hachalwi tongnairokno bongno bebakno ringwi tubui mano. Omo hai kheno chini borok chwng bahai khe mwtaino twinai, o tei kaisa mwtaino bahai khe tisai tubunai, chini mwtai bahai khe chwngno yak tolwi chini borokno soi twinai, obo bebakno chini omo hai kheno chwng kwrwngsa tongma baino chini chwng tini chwng gururok ba wngthung tini jere sadhu sonisi wng tongnairok chwng o jagao tini bono bo hingsa khai tongkha khe tei masano hingsa khai tongkha khe omo hai kheno tola kwlwgwi thanglaio. Obono no chwng o tei masa siyang tongnaino bo bono bo tisai tuna nangnai. O tei masa bono bini buini sai kwrwng tung tung bono bo phadi chwng siyarokni logi phaidi hinwi bono bo kobok tubuna nangnai. Ei hai khe se chwng jotono kuchuk khe chini Tiprasarok wngnai. Chwng tini joto twma wansa, twma Tiprasa, twma Halam, twma Jamatia joto bo miliwi omo hai kheno pal baksa khe tongwi thangkhe se o hayungno chwng kubui kwtharo twi thang manai. Omo hai khe se chini hayungrokno chwng kaisa haino hai agi tongwi thangma hai rajani amalni gothona tini chini mwtai manairokno hwnkhe le chwng onek borok bai sajago. Oi bo bakpar se wngkha. Bo bakpar da wng tamung bono chwng toithok khaiwi check khlaima pore bono chwng logi ma tubunai. Ei hai khe se chwng phan ma rwnai. Obono ta chwng tini bini ringjakma bai, bini kobokjakma bai chwng ek wnglaikha. Ba tini chwng ek wngmani karon tamo ba? Chwng tini kwmai tongmani bono bo ringya, bono bo ringya, bo thaisung sawas khai tong hwnkhe bui hwnana. Honani oro simi se bo thaisung khai tong bwle. Tai khna, tai nai, tai onek tong bwle ta phano se hwnani. Chwng nukha hwnkhe borok bakpar mang ta. Bukhugo phainai mo. Borok bakpar mang oro thangwi kwthalaikha. Haiya, chwng rutuknai. Ang phainai 1 tarik, Buisak masni 1 tarigo anoro kotorma mela khainai, Goriani upolokhe theke, aphuru ang jotono hayungni chini borok tongnai sadhu sonisirokno jotono ang rutugwi bongno kagoj kaisa kaisa khe chithi rwnai ba bongni nogo nogo thangwi ang bongno ringnai. Obono ani nukhulao no bongno ang kaisa haino hai omo hai kheno ang soba kotorma khe khlaiwi borokno sijarna bagwi, borokno tisai tubuna bagwi, chini chwrai bwsa wngthung, okra wngthung, kwlwgwi tongmarokno chwng o lama kaham o bai khe phaimano chwng omo se ma pirlainai. Aboni bagwino tini oro phaikha kahamno tongthotok nwngo. Tini tamo hwnai om hai mwtaini salo mwtai ba jotoni logino tongo, nini logio tongnai, ani logio tongnai. Oboni bagwino malaikha kaham nungkha, nubo nukha, kaham hamya sai mankha, hai kheno tonglai nangnai. Tini puila pal khe malailai, na age rok malaijak de? Agi to malaijak, malai phano to tobo kwrwngsa mwtaini mungni lo malaikha hwnkhe chini bwkha tongthokma hai wngkha diba. Bini power bo kaisa mwtaini bo phan mano. Kaisa shokti bo chwngno ri mano, omono ta. O thai boro jaga se omo? Ha? O thaino nwng saya kho kisa lukurokno sadi. O, omo phaimani jaga hwnkhe Athro Blab, Kila, Kila andaro na tang, Kila andaro. Kila andaro kanya blamo, Kila andaro.